Maria, nelosonha, isso sono, nascerá.
kanga luenga le tua ia ai mesio pa ia o ainga o mai masan jatu ia i le aso fai o le awauna le tua i lunga wai lele o mono le tino le atu i foi naro o le ele anita e au ia whaafitai a le tua tai mai no tau soifua ma so matou ola ai ai on tātou fisia whai mono ai le tua ma wai lei ofa whaavavau lona alofa e o atu lava lona whaamaoni i lea tukulanga ma lea tukulanga e wala awa tuai ma le whaaloalo tātou whaapotonga leita ao tātou tutulai whaakasi pasana ai leita ao amen nā tai mai ni sā o le au au nā le atua
fai e le oti o le ola o angelu po ali po e malos o mea nei no po o mea tali o le mawalunga po le loloto e le ma fai e ia mea o na whate se ina mai tato i le alofo le atua no tato te maa roho ya Kristo Yesu tato ala watu le suma e whathanina ya lauhi ya mole ama taina sabinga le leita yao salu tato ifo matalo le tua le tua lo mato tamai nei taiao oi lavo le alefa ma le omeka oi le amutanga ma le ngata alma me uma oi le tua sa pena paidea le tua oi sa baota oi le tua Abraham o Isaako ma Yakobo oi le tua na faia le langi ma le lalo langi e fo ya te oi tuli vai uma e tau watu e lau fai va uma lo lava pa ia ma lo ma malu lo matou tamae matou talitonu nei taiao tamalo e sila fia nei taiao sa e tapena ina mai saunia lo matou atua awa matou talitonu o e lava lo matou fa moe matou bala watu nei taiao la matou sauni matou te vive matapua yatu ya te oe bala watu anganga pa ia fio mai malau fa unga nei taiao ya ila fa unga tono nei fale mal nei fanua ya ila fa unga lo mato tua yo tangata pa ia ile nei taiao ama taina e o ile tua nei sauninga ila fa unga ya i u fa ile nei sauninga ia maua lunga i so bi inga lo mato tua wa o mato tali tonu tamale nei taiao o lo mato woti o lo mato manuia le lo mato tua ao mato oro yo ao le lo mato tamai bala watu ya ila ufa unga le tua ile sunga li tai no le maftanga ya ila ufa unga ila wa na sitemi o la mato fa longo lo feta lai mai ya ila ufa unga ila au na apostolo lo mato tua faula tim le taina male pese ina ubi inga ya ila ufa unga ya inga ngalua pa ia ainga i wo mai masani umato mafuta nei taiao ona o mato to sauninga le tua malawa au na ya falia fa manuia la mataina nei maftanga se ya o lava ilo na fai wina tuma watu lo lava viinga lo mato tua talo foi nei taiao anio mato fale tonu anio mato se fa mama fa ngalo mai mato ile mana lo toto pa ia tuma watu lo lava biinga nei taiao fa ta Yesu lo swafa leo mato talo mato bala watu ai nei taiao amen amen hallelujah to sound ya biinga le toa ole biinga ya ito iluma ale manuia le langi
lau wha whananga lau o mauna ia tanu moa marie lau wha whananga lau o mauna ia moa o ainga o mai masa o lātou o tangi mai ala si o mātou atu lu o Samoa mātou lu uma o le lalolani o lātou misia lau o auna nei haleluia i te tonu o le ainga ai maisa o te tonu lau e kālesia tali tonu lau whaamawhan whananga wa paki atu iai lātou a wai le pu'u lau a ao o le a ao e umina e wheta laima iai whai atu i o lātou loto mo mātou loto ua whaamawhan whanainai leo o mai o roa nganga pa ia i to tonu iai mātou ua toa while muai le loto ma le mawhawhau a wawa mātou i loa le atua o oe o le atua na au mai ai mātou le lalolani nei o oe fo i e te toe vala au wina i mātou i le langi fou ma le lalolani fou na e whawae ina mo i mātou au le whaia le nei lalolani mātou te le māsalo salo i a te oe o wā o oe whamaoni oe i au fola fola ia fo i a te oe le vi inga le whamanu ma le whakane le inga ona o lau whamawhana whananga ua pai ane pai atu pai ifo ua pai mai o mātou loto ua toa while mu ai mātou au mai le lei lava o ioma e whaamavau loa lofa ia i mātou lau whanau a wae moni o roa muli muli mai ia i mātou le alofa ma le anga le lei o oelo mātou tama te le tu ua i mātou te le tu lafo ina lava i mātou ia te oe le whamanu ia te oe le whaneneenga ia te oe le vi inga ma le whawhitai e wharavau lava amen e maana lala mai lalo le tātou wapotonga le tai au ia o le amanoa lei atu ina atu i le sunga ina pai e vangalia ia moapi ia pape foi le sunga i whawhengainga ia malie ia e maise foi o le atalii ia lisem ia momoi mau le tai au ia o le amanoa lea mat whaalo lava Ia o sau patina e via ia tua. Le sofo tama o le alo ma le nga pa ia pa felo ia tua i le pa ia ma le maulua o le nei sau i le tai au sau numa whaai o le a fini a whaalia ia o le whalitua fo i o sunga i whawhengainga iei le tua poto pe alavaro na lava vi inga nei se ia o lava i le whaunga na fua ina mai e le aliki whaalia i le nei lalula o toi abe seina fo i le aliki tātou whaamanu ina pea le suafa o le aliki o
sinatala pupu o le soifua mai o le afine i le nei soifuanga o le nei lala. Sa whanau mai whaania i le aso ono o Aukuso. So sanga yafe i o se lau walusu ma lima. Na fua ina mai i le tua whaania i a ma ua mai. Tinala ua. Whai atu fo i langi na fo lang. Ia e maliu ni whaania i le aso lua iuni. Ua fasfulu o na tausaka. Iwa masina. O le luasfulu o le wasu. Ia le atua, abe isa upati. Tele le tausanga. Na fo ina mai le atua e o la isi o afine i le neila langi. O te leo whanau noa. I le alu o lo afine. I'm glad. Leanga o lea ua whaoleina o ia. O te le ipopole fo i le alu o lo utolua. Awa ua uma fo i le whaoleina o ia. O lo u le nala ngona na au mai ei oe maa ua le atua le neila lulang. Ina ia e talia Yesu ma whaoleina i lo ngama. Ina e fo i le lang. E te le alu mo se tupe. Te le alu mo sau fale mānaia. E te le alu mo sau ta avale mānaia. Po alawa mea mana naia o le nei o langa e te maua le nei soifua. Tasi ale mea e te alu ma oe. E ta tala mai ai le langi. Le whaito toa mo oe. Na o lo tali tonu e peo le upu ana po. O lo whatu tua ia Yesu. E le o lau lotu la e le o lau lotu. A o Yesu Kiriso. Amen. Amen. Te ave isau pati e vi ai lotu. It's hard. Ole mo tua whainga tāla mo nei mea o mawhtanga e mo tia. Il mo liu mo le oti. I e pele ia i tātou. E pele ia sia o tō lua i lo loto. E pele fo sia o afine le i lo loto. Ole mo tua tangi ale mea na whainga i le tae au le mato ainga o le whama vai ato ia whaani. Le ase ainga e le whtangisi. O te le whai atu le e tau te whtangisi umalawa. Ma tātou whanonoa. Ai mānei e o le upua. Paulo le a te saronia. Aua ne o tātou whanonoa. E pei o isi e le aiso rātou whamoe moe. O le whamoe moe le o ia te tātou. O mele o Samoa le lotu uma Samoa. E longa i sesi o ia le onu le lotu. O maila e le tua Yesu ia te tātou te tua tasi. O lo tātou whamoe moe o Yesu. Amen. O le mānei ala le whamoe moe nei whamai peteri. It's not just a hope. It is a living hope. Amen. E ola I te mi uma. It's not a dead hope. E le ngata ili. Le oti lema le tunga mau. Nena, lau me fui fai. A fai e ngata ili. Le oti lema le tunga mau. Lo tātou whamoe moe ia Yesu. O sili lalo malai ai tangata uma. Amen. Amen. A te loa tātou te tunga. Lala nana te tua Yesu ma le oti ma le tunga mau. He conquered death for us and gave us that victory so that we are all living in victory and prepare ourselves for heaven. Heaven is our destiny. It's not here in this earth. So whatever happens in this life, God is still in control. Amen. O le mena o te fia ai. O te tau le tangi ai. Ala mo kangi si siau whangau mo le matou ai. Ia ka ke kangi fui paka wea kua kangi le si. A tātou lai hola le whamoe moe ia Yesu. Amen. Amen. Ave isau pati e via le tua. So e mo le umautou mo le mau teini lea a mata mai ai. Le aso na tau sua tu ai ole. Mata le whawhenga inga mo whai ngā lotu mo autou umau
sa whenua I le nei a whine. O lo a whine siri lea na anga malu. O te papa ye so ola pa ia. Alo vai Dr. Francis mga ifupe so ola tu tina. O masanya siya ba nga uso o ba la siya wa e pingia ba la siya ba nga e le kai kai nga. Ikaw fa pe nga la mi la ba nga le. O fa di am. O yo lai fu Francis. A siya wa fine le mu mai lo to ang malu. Malo fine ni. Ke va vai ai so lo to siya wa fine ya. Ya. Lei fosse me o te fai atua whaali e tali mai ai pena te le whaia. O na oa whaali a talu nei na malanga nung tina. Na oa whaali a whai mea uma e whawhia whia ia. Amen. Ya. Pero langa o ina sa unga matu no foi o tawa. Sa a unga ili Bates Yendara Primary School in Bates Road. Our matun no foi Coppin Crescent. Yeah, so try the intermediate, Ferguson Intermediate School, and then to Otahu College. Yeah, ole te sanga muli kolisi sa a onga lama whaari ma abele kōsile sa I leo tapuni I le manukau e ka o le best training. Kōsile update I ka maki le la iwe. I level fole pole ale. E ngā luenga e ma whawhau tamatiti alwe. Hai ngā luenga ai, the best training. Ia, o iai la whaari I le. Don sanga bulbule a ma abele kōs. Ya wa sia temda wa fasile bona wa falinga luenga ya na o sa falinga luenga na ma faiale kali sia ya ma falinga luenga amali long tua amela na o faia sia wa fi ona wa lo fo sina fe au mai le ali wa te tau na o no fo full time le lotu ya au tau sang fai le ma fai ko so fai lo sia wa fi va iwe avela kos maba sau han wenga so swani lo tina tong yin no pili we all know that struggle of ka ko wa e peia mau me como leo atunu ya e tu salala uma ho le tau sangalia o fali e tau sa mundo ai mo lo na nga luenga for me out that no I want to find out oh good a taile tu ana u fo ina nga lenga ya ona lu lea fainga lenga le career services o se matanga lu fo na fatu ina le malo sai ile man ka ya ono le updating fo ka maki le ya la I wa onga I fansa town ina ia interesi ka mai ki foi le e va ai ni ka luenga nga ia po kosia wa sa ke le al pestring ke le koses ese update ka mai ki na ia fa solo ida ia o nga lue fa nga luenga io nga luenga na sa fa nga ngai e sa wa ai tele lo na o ia o onga I taimile o fa ai o onga e fa ia la tu po kalamena ina ia Whanga solo ta maiti a ona I uma ta wha wale hule ta maiti tua. Ai whanga solo I kōsi ai. Ta pena I ta maiti masu ai ngā luenga. Ore, ta ua na nām ta ngā luenga sa whātuina na mālo. Pe ta ila. Na saune whai ngala la sifi le. Pe o lea te ese. Vai ngā lea le. Kari seu silunga nei. Ai whamai ua whamai. E o umala tau le loi. Wellington. Pea au whate. Au te anu. No fole fai nga le li io a pen to si la pia io fa li ale sa ha me ano fai na fo ile tu ia e tali ki talo ai tal piano ia o me ia no va ai ile anga le fo ile tu ia fin
ua whamea no whaina ia mea ua o ke li roa kase mea. Li roa fo e varasi kase ki karapos ia e pau a whainga le atua. It's all from God. Na mai e ianga maa ko tā leni fo. O tangata lai ina ua inoa ia o le fia ia whaivi ingo le atua. Ia fia ia e tā pena le ti o vi ingo le atua. Ia le ngata i lea o la matou au talavou. Whaivi o talavou. Ia sa o umamoni maua. Pei sa moni mau. E pei li te whaalia le au vaenga ia moni mau po le sunga e apu le asiwa whaalia. Tanga ili si tu o lo tika. Ele ke sesi o le tu le o lo tinale a inga le soi so. Ia o le au whai mea maali e le mako piko ngu i o le fasto. Ka le iku. E ila le usuna o lo tinga ingo ia susi. Ia o ka le iku nga ia e so unga i ele a inga. Ia o ke lor koko nga e. Le solo mai e ni tene le ke sesi pa siva mo le li. E mela no fifia o le siva mo le li. E mkware po pole a whalia se si pēsiva mole li. Ai wa ai ia soia, wale me maa liela. Ia ua ai si wala ua fini. Ia ar te mina o amatel ngā runga li soa i mai o talavou. E tūpulanga ma. Te ua fini. Ia ngō whaitu le tamaiti. Ia wa ai si wa whalia. Ia o le tala le la whaia te atou. Ia tau si siwa o te o whalia. E li se wha maa ngaia. E li se maa. Ai se siva e vi i ai le atua leo siva ka ko fa fia ni tangata. We are dancing for the Lord, for the glory of God. Ia ole tūlanga nā laiona o mawhau langa o whalia lau taulanga lea na tuilumo le atua. Ilunga le fata. Ola ua maliu alas. Ua whanunga. Piwa mamafa mai angi mei yaka ika. I've got a heavy load. Maliu alas i le te sema le lua fesui. A mata i le lua felua sfulu. O whanunga tu. O ka se mamafa. O mea i lunga loka. Loka ua I got a heavy load. Ka se tele mau tō whinga nā mai o tamaya. These are my many mentors for the work of God. Apostle Freddie and my brother Puli. O la ua ia sa o sau ia o aia ia sa o muli e ma usta i le la taitainga. Ia e te lei loa foi o te o ia tūlanga ai pau au whainga le tua e whaonga e le soi fūma le ola. O nai sau lalo e taitainga a Church of God. Ia tofi mai au e toi ina ia e whailau tusi le whala toa. Wa maka whailau tusi le tanga liwa New Zealand. Ia so oi mali whailau tusi le tanga liwa oile whala toa a toa. Ia se o fo isi to file o tu ina mai taiming nei o whai evangelia o le toia ina. Ia, o le mamawhala no whalongo ina ua alu alas. Ia le se fia uma tātou whai a inga pe o lau pana lea o lau toa lua te lua tau soa whaatasi lea venga. I me ngā lua e ile ngata i tulu e kare sia tulu a inga. Sa o wawa aia i lea li. O wana o whama vai atu i awhareti mapuli. Se peia o te tauno o malo lo o le iwarasi. Amen. Ai, o saunoanga au tamai, aua. Aua te malo lo. Whao ngā pea me alo whanai a mai le tua. Ia, na mo ele a soula ngona fōu. E wila wano whanongo ina le mamafa mai o le soifuanga nei tiute ma whainga tau ave a ua le aile tina. O wa aile le li ipo le ale mea la awhai. Ia, e o mai i le te taimi o au kuso
Ina whana ui whādia. Wa mata o na au mai le atua se mawhau ia tau. E release le tofi whaiwhi au. Na ua mai nei le atua. Po ai o le a tuu ia le tofi le a le ka le sia. O lau tak sa o ale whai ati ati o tu. A teimina ua mai lea o ngā alo ua tari. It's my son, lea le tau mua maani. Ta o tātou son-in-law, but it's my son. Amen. Alia is my daughter. Wana umalona whai poi lau. O mai lo matou nofolo. Amen. It's my son. Wa umana lea o ngā tuspa ia. Wana alu lea o ngā tuspa ia. Ia wa umana whao ule. BA. Bachelor of Theology. Ai mai lea tua. Olau whanau le whae e lunga le whata. So, o te manatua ao le a Samoa mua lava o ke topa. Le wawe aua na uti ngā i le whi au mai le tua. Mai mai le atua. Mai na whanau nga sia i tauna. Ai mai le tala confirm mai o upper up. Matu isa aku. Sia i tauna. Then I can't deny, you know. Yeah, Dr. Noor whanau. Wow. Ola ngona ua. Talai mai le atua. Te rua kulio se runga le whaka. Amen. Amen. Avisa o pati e via le atua. Ana ia o pol pesele sausu ni le vi ima a. O te o si ai le taulanga ia te oi. Ia. Aso samo mua lava o te sema le lua fe lusfu. Sa whai e sa minga tele le matu whala tonga. Papa ia e whali a male ale tau moa. Ia vea me whai whiau, o lisi ai le tofi whai whiau. Le matou e ka le sia. Ia wala vai si mea o ke kolokolo mai ai. Ah. Ave la sau pati e le atu. E whape ngā tātou. Ah. E wharongo tua ma mawhase a vea. Ia release e se si mea. Ai le o le whai a kua o le a e. Ah. Amen. Ja. Le la e wala au mai le atua. Ia le ngā lue. Sao whanau le ngā lue. Ia. O te lefi al se foi ma le matou lotu o te tua i tua sao whanau. Lango. Le la e wala au mai stoi na apostolo le. Lo te kau le so la ngona foi leo te alu se lo foi sao whanau ngā le atua. I always want to stand and support them with the ministry. So le ala ua alu whari. Ia, la ngona ati ngā. Te mi whape nei ia. Ma se fole nei aso le la wha mamai atu e le tino. Ia, mi sia au e whalia le tātou wainga. Sia le kāle sia, mi sia le whala tonga. Ia, mi sia foi o tātou waifa. Ia ae, pila wa ukumasani e le ia sasi o tātou e whai loto. Because te leo ni se bea wai. She's too young. Eh? Don't say that. God is still in control. E pule le atua, whai al teimi lea ua whina ngano le atua whamana mai whia au whale. E ia le atua. Amen. Mana ia. O le alu se ua whina. Ia le alu alenga lua mo le li.
o se tangata e nau tele i le ngalunga le atua. Mai ai lona rai tiki. She always support us with the ministry. E au kau i sio vai ngau wau whari au mua ave ka vani la whanau. O le lako upa driver lea. Ale me mali ai, ele ai mse sina o na tangwa o ole av tavani lo wafi. Alu me masai ila Ford Station wate na kiki, ole me lau keo foi. Because se menu le ka vani le sui kia. Asa uwa aila ia mio mai ta ilenga. E aluanga ia, wha solo muri kore ka avani, ia koe sau nunga, e wha pēra ho mea. Wai ia haru le apole av ka avani nunga le aua. Ele ia o esisi. Mo tangata e finau. Nei lo se mea. E ang malu maloto maulau se o afine. E se le fia ili ali. Ya. Whaftai a iwa. Alu se o afine. Ya le ua. Ho oi lunga ile. Tūlanga le au na e vem whaletua. O le whawhengai. Nga lua mo le li. She always willing to serve God. You know? Ngau ia e au nei le li. I me whai o ngā le. Le tei o na solmuli whaali a se me whai. Pe wha mai pe mai e le kai tainga a misi se loko. Na ora me alue. Tari i anu por ki tawa ma pese il fai. She never give up. Iai whaftai le tua. Riana falling ai pile titia. Ona tau sanga le ubala ui le tua. E pulea le tua ni. Nanga le tua e tusa le tua ni. E aso le tasi ma tau sanga e afi. E mai in pe teo. Le atua, ele o oi ma, mai le kai nga kusa ya ke oi ma o le atua. Kazim na o le atua e. E ele mel na, a ungi fa senga i ka kou e le kusa ya ka kou na o le atua la we. Kusa le atua le tasi o le asonga tau sanga ya. So e, fa taina i le atua, na o le atua na i fo i mai whamina. Ia leo atoi a vesenga i le atua. E ma i le ko kilo ka kuru mai tapua i le atua. Ino wa ave le atua whari. Rara e tunu masao le upo yo. The Lord came and the Lord take her away. Blessed be the name of the Lord. Ono wingo take me ave i le atua. Tangata o tengi o tapua inga maravi inga i le atua. Asha. So le de whaali atua i le atua, o le atu maua le tatu whatu atua i le atua. Amen? Amen ni. Awe isau pati e vi i le atua. So e whainga tā. Ai a tātou. No whai ia whanau maritele o tangata o te whai i tengi whapene. When you understand God and His program and His plan, i te le ki ngā inga lai tengi whapene. I di no o mena i whamei le upo le atua o Yesu o le mana malama. E leo i matani o whale matou, e leo le mana malama lea po le mana malama le la. Our knowledge and our understanding about God and His love to all of us. Amen. Ai malama la pe na o matus paia. Le aso e fana o mai ai tangata. Ma le aso e oti ai. There are seasons in this life. So you prepare for those seasons. Amen. Wai koe lau tatu o mai le season of the winter. We wear the winter clothes. Au hore sama yo, kia i ese kama ia mawhangwhanga, halu lea konga. Ese seasons, ese foi mawhainga e te whai lea season mo lea season. Pea e marama iai. Amen.
Soy mata ua tele la. Ya nena fe ba Yesu. Oi fe vele po Yesu le mamla. Ata me Yesu o tatou le mamla. Amen. Amen. Ongo ngala tatou e fai lua tu le mamla le le tua ya tatou isi tangata. Ina ia ola. A taitele i le tua. O le ia fine. O le ingoa le whai ingoa ai so a fine. O le ingoa lo tina. Whalia o le ingoa le o lo tina. Ia. Ai. E te ua umi. Tangai o kalame fo i taimi al nei atunu u yas whapele. Isi o ngalu lima pete mana o susapes. Kau musuh susapes yang o kong ya kapes. Kau kalah kong ya lopes. Ya si uma mar kong ya lopes. Ui ile so ole sai uliti alela ia
stolo ia Roman mai reti pesau so mai fo mai mal fatua malanga mai mamau mai puspen ia ona olifia mai mai lava ile tauninga fai o le fine ia chau fa laule mai Melbourne pasta Rupule and Melanie Artai mai se o le tinga kus and Jessica Sal, thank you. Maul meo mai aila tau ia la lofa ia mai se foi ainga. E vol to finera malanga mai nei foa. Tina ia stonga, leu so tina falia malanga mai puspen. Ia mai se o fanau, Susan, Teresa, thank you so much. Ia mai se o nisi o le maua tu mana malanga mai o tatu ainga. A taira lofa, ai langa lei, sunga fo tai a pule ma fatua ia tanga a mai o whawhengai ngā le Church of God a tai fatua ke kālesia whātai sunga i whawhengai ngā uma Pastor Charlie Sita, thank you for coming a mai o my friend Leo Levau ia ma whawhengai ngā malama langa ua tau pua wala wai a tai o tu sunga su mai mali tala au mai ia ono tu lofa ma tu lang sua pa ma fananga o ka seteli mai le taimina a mi fa lia nga so solo mai o la le tua fa le tua e kalesia ia a mai fa mai senga ia le fainga rotu senga a tai a te tele o papalo tu wa i lo tu wa lei ma lo tu wa lofa ma lo tu fa yuso le li e stalo ia fa ia le tua o le mawai le fa ma le tua all of our families our sister my sister was son from Wellington Tammy Solia e tu la ia ino masi o to fini Sammy Solia au se pati mo Sammy Solia ya o tilala o tino mai Solia mo Francis Solia le fai boy mai tai leo Francis ya Francis o tu fin fai ma tu la a tai tatu ainga fasto e ia to our family so family thank you so much for your support and my le malu families ma to wainga le inga walasi mai le fanga ha tailo to for you so stonga e wana to fa le se al malu sani ya male ainga to le fanga fa tailo to lofa tailo to le o wo mai masani ha tai o talo e familia le tua. Thank you very much for your support, your prayers, your fasting. Kako umalama te longona na taua tulo mai falia tatou tatalo uma tatou anapongi tatou whaial mea na whaia toino ta vita. Talo mana pongi ana ua tau mai ua maliu la tali tatou a ai fia. Ua whaia lawa whina ngalo le atua ia. Amen. Wale mea na sa whai. Ina ua ame lo whalia le atua. Kwa anu la kore ai. Uka ai kenya. Asia, uka kuman malamba le whina ngalo le atua. Amen. Ia mai tatu tulivai le atua le talo malana pongi. O wai le ia sesio tatu e mana o le otisa le tangata. Amen. Aya mai al talia le atua ia. Wa ave le tua no na tari po lo na fine so tato oli ma fia ile amen amu ia foi la to mu ia la to ma puach asale por la sa il tua le foi ile tala ni ma tu kalesia la ngalea ma i mai a me te tele le ola o te tali tonu le ai ma se si o tato e ma fai ona olai whanongo maka kou
po kalamel mang fi ai le ngai. We can't buy unless you have that number in your hand or your forehead. So how are you going to feed your children? So how are you going to feed your family? Amen. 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 Prepare to die for your own self if you want to go to heaven. Amen. Prepare e te oti mo oilo fiao nola, e te oti foi mo leli, wa uma maliu ya su mo kako. But you prepare to die for Jesus and for your own self, so that you will be in heaven. Langa e loko vai loa e kaliale, vai loa mang fea. O kapungi la lea vango e kele alu le mahalo le tu. Amen. Amen. Ave isau pats. O loa ngai mai mea te tele a leo langa. Ai o te vai le sikoa i ngā loku le loku ai. E pe ka alu e lo ngā oranga loku. Pe e ku vai lua e kule si vai i le whalakanga e kule si vai lalang. Please, o sok lei kukongo e whalakanga. Ka penga i ngai oe. Manu lele o mai taimi whaingita. Amen. Amen. Ele ai a sesi. E sau maola i sesi a mea leo langa nei. Na o lo whātua tua ia Yesu pe o leo pone po. O lo whātua tua na ia Yesu. Ke sahu e te oti mo le li. Amen. Amen. Te le tu e whewhai le oti. So, au ngai ore. O te whaamuia ia la tau lewa o taimi nei. Tasi nā wa inga no wa ai ho am ia whaalia lewa. E le i o mai ia. Taimi sili au whainita leo langa. Le sina mea no mawhopea. O ave le atua so o awhine ne ke o koe whaavai o awhine pe au manisi whainkahi o la vai. You know, e piki le atua o e le kaini lawa I loa I le atua, sina fia le atua. You are well prepared and you are ready, completely prepared. Amen. Yeah. Amalia mai le atua ke ua umi a le ukula mi whaiwhau sanka. Asa pati le atua, welcome. Amalia le atua. God is good. All the time. And all the time. God is good. And God is great. And every day. God is great. And what about God is awesome? You tell somebody. Amen. Ave sang pati ria le tua. Ya. Le swafa manu malolo tato li faola. Le fata no fatua ile. Whanaua le tua le nei tai au. Me peo le tala le evangelia ione. Au lato umo e fatua tua matali o ia. Na watua i o lea manuia. Ta ua I lato o whanaua le tua. E leo tato whailuai. Ono le whinangalo le tua. Amen. Ia. Na utou sila fielo I ngoa. Ngoa o le tamo le tawana. O lo I ngoa o pasta le alai tango moa whai maalie sau le mauta e futu ia. O lo utua fionga ia taifu misa tu ia ya mesesi o tina ia tau la papa wharoia. Ai li whaila la mo limau. Ia lea whaili mo limau walo watari.
Ya, o lo watali o lo na ingoa o li shem. Mali e junior sa wile mau. E mau a mailu na ingoa ile maalo na fitu. O le ofo le osi taulanga si. E tala ngoa ile tua ingo e forema. O si tua ingo e silio na marosi. Malo le mauti, malo le iloa. O le fitu tausanga talu no mana nofo. Ai ola le atali. O lo le iloa fui. O ia o le grandchildren. Lona fitu a umatua. Sa o fai ngoa malo le iloa. E iai le winga o le mea. O le lango le maa e lanu moli. It's close to cold. O le lanu o le tupu. So, he is a son of a king. Amen. Before he turned 1, wailoa tautala, wailoa tala noa mai I mea umalawa. O le nei tau mai titi, se tau wha umi atu se koa mela o kamare. Mai lava le temi na whanau mai ai, e le imisia lava saulinga o le atua. A mata matu saulinga le fito tai au, e whawhanu lava e lona nana, e tā pena I saulinga o le atua. O laula ia moli mau I le tuputupu ai lo watari, na tupu ai tutono la ingo o le atua, whaamanuia ai le atua, tari tonu fui, e a vea o ia, e whai, ma au au na e whina ngalo ai le atua. Yeah, son, are you ready? Yeah, say ready mai le ri fai na santala. Vale a fai se moli mau. E tu sai male maftanga male tinai a pole le pele e a pole fale tua foi e a pole a fionga ia fotino. Ole tausanga I lua afe no fale ile kale si e mankau. No ulu fale ele wa o sa tali e o le tua. Ai wa o le tali o le tama o matua. Ai lo le wingo o le tala. Tartonu te mala malama. Langa ese ala tali o matua. Le tama le matua. Ese la tali o le tua. Amen. Langa o le tali o matua. Na itasi na whanau. E vea o lo e whai mātari o le atua, ua lua au whanau. Le lua a whena u whale ai, o lo ua sāmo mua, o las whanau u whalea. Tu lua whalea whaila no mon mau, o whai atu wana wa umaro tua whine mara uso na mātu wainga, si o tua whine ia se rita, mai se le uso ia nai o vatu, maa nai e stene lai mon mau. Amen. La salonga lua ai o tu lunga le kalesia faila o mole ma o te ilu to fina molo uso ilo la a tu lunga tu mai lunga le kalesia fa ta lo fa mai fai mai le mole ma. Amen. Ono au wisuina ile pese ile taya o la valia lea o le au suina o te fa to fa ya te langa na umana usu tu ai upu ale tua ale la utanga usu ai tu ai upu o te fa ma vai ro tolu.
sango mo ai so fa ya tu lo cho finga no lo uso ma na ye se tini la amen ole tau sango e lua fe ma le lua ole asos full file of February leanga na umara wa au i Australia o no toi fo i mai nei New Zealand o no malanga mai lo tofini ma toi fo i mai nei mo lo uso ya nai o le masa ninga i Australia i asos full file of February e la fo arosa i le bele ya te oi no usau le lua afe a matana la fo arosa fatu a talia la fo arosa e le lua afe ma le lua no faia malo leiloa o le aio e mai faali e la fo arosa o le aso sfuluono Februari lua afe ma le lua o le aso whanau o lona tina o lona tua ai fai mai lo whalia o te fia uo ia te mai mai le aso se fulu ono fa Februari e o mai le tausanga ne ua lua se fulu ma le wha tausanga talu na mafuta ai o le aso lua se fulu ma le valu o Iuni lua afe ma le valu ai wha pa ia lo ma ua lumo le atu ua se fulu valu tausanga talu na ma ta ua i maua se aina. Pea haulia la so rosu malvalu o le fai ungo le nei masina. O te le tue moli maui wa uma. La ngala sa. A tue la tula o moli mau. Mai mau ele ava noa. Ala o moli maui mea. E le iloa le vaena. Amen. Lena sa unole tama ile lope wa fena ilo fali abita vale. Ole mere na secret. Ya le la to ilo le mafua. Na ilo ai fali abita vale. La ngai o mai na war temine. Ya pila wa ulabta vale. Numero tasi tonul matu ai. Ya fere ir matu ai nga pia matu malanga. O le mama futanga maluto lua po le fale tua. O se mafutanga e mafana. O se mafutanga e iloa e whaalia le ba wa umaia. Bene, ia le tua. Alleluia. Moni fa maoni mo le maua tama. Leanga o le malusi ma le loto whaalia o ngaluenga le tua. Talo mana no for tele o tele. O tele lo. Po haya maulo ne tonge faria. Amen. O le ale me mana o i tama martina e fai e faria. Amen. A mana o matu e malanga pe fai se mana o e faatino e faria. Amen. O fai tula ia. La mana ia. Tau si au oi, ai tau si oi o matua. Amen. Ria le tua. E la mar fainga lava lero soi fuanga. Pe fai lava lu ainga. E pele lava ia te oi o matua. Langa ana lei o matua. E le ma fai o na e soi fua mai le o la. Amen. Alleluia. Wa lava la mer mana oi matua, moapi, malasi. E fai lava e falia. O te le tau fia. Langa o teiro, le moli mau Francis mai fō, e pei lava, e pele, whaali ai ai la ua. O leo malanga wala si le ono sfulu lona soifua. A leo malanga whaali ai le whaase fulu lona soifua. Amen. E whaase fulu ane numero e sili ona tāua. Langa e whaase fulu tausanga na soifua ai mose. E tonu ai kupito. E whaase fulu foi tausanga, na ta pena ele soifua mose ina wa ese mai ai kupito e fast food foi tau sanga na ta e mose le no le tua i to tonu o le bau ai ana toa ta e fast food o Yesu
se manu e lei se whaolatanga mo oi mua. A tonu le numero fase fulu pe se numero o complete. O le mea nana le o tolu sunu vai ia tāna tā ina le tātou li whaola. Ina ia whaatau nuku le whina ngalo le atua e ale le sātau. O whaalia i te tonu o le mātou a inga le o mātua mo uso mo tō whawhini. Ele taimi mātou te wheese esi a iei wa o inga lau whapena. Alu ngā malalo se mātou tala noanga. E whanonga te whaari o reina vea mai uia le tala le ala hai nofo nofo. Ina te lia mana ia tala tangata lai whai. Ai mau mai le whane wha mai, e kua inga. Alona tala ale tene me ta e ko ainga isa. Ya le la va tu me to tele lo. Amen. Au nano lo ilo no lutu. Ina te loa fai le va o ia ma. Amen. E se me ne fia ai. Fa to atala no mai lava ina wa ma ho lo ma o fali. Ele tai fai loa se mea na te loa e tau ona faia. Au tō tele ni tangata po ia i sa whainga. Pero tala la fionga pa ia le atua o tō tina i o tō loa o tō tani le sa whainga. Amen? E tele ni a onga nau maua mai leanga he na ufale i le aingo le atua o whaalia na mafua elo talia Yesu. Ono tau sanga o develop le ma relationship i le ono tau sanga na o te ofo ilo na lava o no sai. Ai ono tausanga o la lava e whailo o langa. Amen. Ine no wharia, ma te o wharia, o la fui e isu, ta mai wharia. O le o langa, o le tamai, ma le tala tusi a tasi, a tala tatu te masani a tasi rau te nevi e le hoi stam. Amen. Ai no o le ono tausanga o mausani, e ai la o wharia. Ai sa iei maoli, sa iei sainga, sa iei tonga, sa iei intia. Ia e o māloa tēnō le tōuta. Amen. Ia le tua. Ono tausanga o mā mafuta. O na mā akri lea. O le a mā whai poipo. Mā vea o mā ua se ainga. E te ilo le mea mālie. O le mā whai poiponga. Leanga na uwhapea o te wala au mai le sunga le whaau ia e te ua batulo na whina ngano e sao lava o mea lawa e whai e le atua ma whai poipa le lua awhi ma le wanu i le whale saa le ka le sia i mitu tisi papa toi toi ma whai e ma le ainga e whai poipa ngai o le tausanga le nei o ina tātou te maa futai pe a uma ona tuina tulo na tino. Na osi le mafea ngainga i le whalesahalea o le afoi o le atu tatana i le mafea ngainga. Na osi le mafea ngainga e le sunga le apostolo ai te o tala noa mai le whao o le sunga foi le apostolo o le tatala ina le mafea ngainga. O mea le atua e le iloa le tangata e na o le atua na te sila fia. E whawhetaino noto o nei. Lea, te poli. Lea tau whalongo e e tā lenia wharia. Whamai a siwa e le poli se tangata. E ina wau whale vai wharia lau siwa. Whamai, istawa. Amen. Langa na siva mai whaaria e tutino mai. O e le aila. E se la le levo na siva mai. Amen. Ia le atua. O le mea alofa le nā maua. O le mea alofa le tina e me se foi lo whatau wa. O le whatino ino vi ingo le atua. E ia i maua le mea alofa
e le popolo ia i se tangata pe a whaatino vi ingo le tua. Mori mau tātou kompai, e mori mau fo i tala vau. Le anga o le mea lofa lea a le ta maa o loutina na ia tu ina mai a tia. E te o uru whare le kale se o mai atu, le aila, le ala ua a toa le mea lofa. Amen. E ina taimi na o whaalia o a Uma Francis le mātou timu. Tono le kale sia. E fori taimi mātou te whese e sai e matou whawhine. Ai nofo lau whaalia. E fori taimi lu ngā la lu ngā mala lu ai le mawhitanga. Ai nofo whaalia. E sa awa lea tala e ole ume palai. E le popole whaalia i mea le tupu. Ai paulo nauno inga. Nona naunau ta inga. Ia maua le file e mūtu tono lo na inga. O le haos whautalanga i ona tuitaini. E le whaatolu ona toi fo i le naro le tinai le whare mai e le malanga. Le taimi mua na mai e le whare mai. Uma na whaina na scan se tu lo. Sauli fo mai wha mai. Are you ready? No whare wharia. Okay. Whamatala mai lo. Matala mai le mea o tupu. No vai lo tau luo te le vai fo mai. Lau tutila wharia. Po le ala na reaction in hai. Ua au ai fo mai le seaunga. Au vai lo tau luo lango ia le mai le news. O tutila ia wharia na mauala na toa. Na mo inyo nga mata na malingi o whea tuai o keiwi. O whanofua lei whea mai. Ia. Te ia la ia ua whaile mātou inga. Haru mātou ia e sene mena ta umari fō mai. E sene maa lai o tangata e haru le ali. A hao o mai ti ngā mawhitianga. A whai o iai oi le e te maua le while. Aluai, ina o te fōi whaaria le fōi murmuri. Ai whamaile tanga, ua le tau tele ni aso. Ia sa vili atu Francis mo fōa malongo atu mātou o mai. I le vai aso tau nui le aso tofi asforaile, astoranai, ai a uli la sa ai to te ifalia a mai la sa tofi as falaile as to nai mai tai ala sa ia na le moia me falia sa fai ila te i mai lana as sa so fua so lua as kofi as falaile as to nai na to le fitu aso o to tala no mai falia o na ule ma faina fatina slideshow ai ele video na tpo elo watari se tasi aso. Nga telo te mi oto tangata e loa e whaali a ngā tō umai o atu e mai lana whawhetai a o na fōi wha mai tala tangata love you lia e wha mai I will always love you o nana whātou whaare nā a le aso lea o lai whaile i tau mawhitanga le sunga le whaivangalia a le tō whaivangalia wa au Malaysia ai te ila ia lewa te ewa tangi for me. Where's my dad atu ali whaita mawhitanga rotama tūro lunga sunga whaivangalia sau yeah, what happened? I'm here. My dad, where's my mom? And tano sunga whaivangalia pōpōro na whatawhata. Your mom's here. Mai le tala whaia, nanga rau tōru I wani tōru mawhawha. From my no dad, you don't understand. You might not be there. Nanga rau sa atoa lava lea, na mai ale tala whaia. Mom, where's my mom? He tasi o asa for my, Mom, why are you look sad? What are you wearing? Where's my mom? Why you guys come and now bring my mom? E pio se ata lau whaali mai ai mātou, matau mai ai mātou.
o la wā mata ona tu ua le mātou maftanga. Ai te iloa o ele mena tupu. Mai i le taimi lava lea. E ailo watari i yaso ua. Ai le moe whare mai. But every day, yaso ye fitu. O vaa lasi, ma loo watari, o ingoa lava i e tau e luktorua. Where's my mom? Where's my son? Lisham, Margaeli. Lama mea lama le wharia mana tama yaso uma. E file e mua mato whane ar teime tau no e wharia mana tama. E fusu atua ina no sikepu e la tonga i lupa whane. Watu lo la ia la ua tofu ia la umar potu. Tau wala au mai lesi tu, tau wala au atu lesi tu. Wala au atu ia Lisham Luntina. Sam, Margaeli. E wala au mai Lisham. Yeah, after. Sam, Margaeli. Yeah, after. Whaia e ala ua lefta wa ingare. Alo te nofo apia. Ia na ula mai lunga. Tau san Kaeli. Me after. Ia wa ke ia le. Algo malo ese after no e. Ia hangi la ko long kinga. Wa no mate fasimi. Ia va fusse lo kinga me ke valia. Ia kula i lo me valia vai. Ai ma Kaeli kamare. Ave kamare. Kule fa Kaeli ga. Vai Kaeli. Ile asa whanau uri tupu. Na somo mua yuni. O vina hala watari ele aonga na salua. Pamai e moe malon tina. O te tali tonu. Sa tui. Whaalia ile lotolo na lana tamu. Ina ia moe le pōlea. Ana tua mai o ele na whai meina na tala. Dad, you don't understand. You might not be there. Ino malanga tina. Ile iai moa pida solia. Ile tai au lea. Aure tai au lea. Ua nao maa ua i mana tari. O ti tari tonu. Sa ia whaalia se loto. Ia aua nei whaapo pole. Lona ta maa ma lona ainga. Ile teimi haluai. Ena ia mana o mia, ma ua malo o tari, ina ia mai ai, ile taimi e malanga ai. Ina wafa le ono ni tai au, o tano no tosto so mai longo foi le ture fa sangai. Fa yatu, ya, mamai oi. Ya, ale mana vala fa ia taimi le fa pia. Wa lula tona na mana fa. Ya le la faritala. La faritato lutu. Ta uma le faritato lutu. Ya ona faritato le o se. Stala. Uma le manto lutu. O faritato san. Sau. Sau fai sau tala i lutina. Ola o tala na fai lutu lua. Lo fa fonga le tu. Fa mangalu mai mahua. Malau tamu. Pea fai. Ua iai se. I tatu mafta. Ai vai oi. O lo soi fua le tu. A fai o ia na o maia. O ia fo ina te toi abesina. A fai fina ngano le tu e te toi ala mai. Vi ia le tua. Whau au le ngā le tua. Ai a whai wala au le tua. Ua uma ngā luenga. E pule le tua. Aua te pole i luta māmalu a inga. O te tausi pia ia i la tu. Ai wha maua lalo lo lotu. Wha mangalo maua. Ai ta lia i le file mua le tua. Ia maua fu ili file mu ia tino. O ma fai atu lau tala e whaalua na mapuea whaalia. A o le leo tele ia. Na uma lore lona rua. Pa ua tui lalo rau. Sau mo na loi matai lalo. Malanga lo mai. E le iei se atu vale o lo loto. Sa au tantangi le mu lava mu te tela telo watani.
sa toa fo yo ia sa mafitangisi ai le ni fitangisi anga le hoteli ya tangata pala ai le hoteli nan tang sa tang le buo va tu tama fa aftai wai ula tau sima tau fo pe au fa puina na tau fa mai o mali ila tau sima ya ti e pe yo na ma o si fe ngai ngai le tua lea o ma fa ma vai o no le fina ngalo le tua e pe yo sa ninga tonu fa pa ino a hinga na o le tua na te fa te ese ina le o fa te ma o le tua o no lo no fina ngalo o le vinga na fo le tua fa tai e lo te le tua fa tai no wa vala ufa le tua ya falia a lo le tua lo loto fa tai fo vala u le tua ile to lu por fa tua por le avion ya fo tino a u fa o la ina lo nga la ngai te le na nga sa fa mo yeah thank you very much for everything that you done for me. E ili ngana fa Filipino ma sania ma fa soai. Na temi to ama fa fa o fia fa di mata tayo sa pila mo va ya. Au na le fia ma ni tara fa di mahala kita. Dia mahala kita. Orang ngana na sa mata no ya ma fa ngau. Kalau winga le upu mahala kita, I love you. Amen. Mana ye lu fasang lu coy, ya fe lu coro na ye fe mahala kita. Ay fe lu so coro awal fe. Ami so pateria le tua. Ai samo. Amen. Wala ufaya tune. Le mau na tali, mau na tau loto, pula na mau. Na wine lo tina la ngol mea lo tolu e fai ina ntama ele mo fai na ai le fai lan tsalu ele mo fai na moe le fai lan tsalu e awa o la vai ia na tsali ia ilo tatalu ai le fai se mea pray before eat, pray before sleep, and pray before you do anything. Amen. Ole mau le tusina sa lamu fo mai lea tuai ia e faia se loto mamamoa ma ia e whaafowina se loto mau i te tonu ia tia aua e te la fo ina hao i o luma aua foi e te ave se ina loa nganga pa ia ma ia tia mauna sa o ina i rinala tari ona ia le taimi e mana o mia e oe ma le loto e mama ma ia whaafu wino o tātou loto ina ia aua ne lafua ina i tātou e le atua a ia whapela ona tausia i tātou e lona ngāka pa ia men ia te msalua le mun maula tali ai le avea le nia manoa mo le atua lau whaaftai leu sau no le tama fe mangalia polu tama o sunga le toina fo le kale sia wao ia porto fafo ya api fafitai tele lava lo o tou vale alofa isa uninga o tou taimi o le tina aftai ana wauna tai fale tua Faftai ana wo le te vai atu le yai night career service here. I can see some of them are here. Mai se fu ana au fenga renga I miro moa. I fa pia fu ia pa io ainga sio mat sio tolua ainga ngalua mai se sio ainga ia fa pia le pa ia o ekalesia mai se mai ekalesia pele I manukau. Le wano le tautina tari tonu la o le atasi le tala le tautama o na tau whaalongo la ia le
langa le walu tina e leisi te fai atu ia auto. Amen. Fa manuia le tua i mea uma. Fa manuia le tua le tātou mawhtanga. Ia tele se vi ingo le tua. Aua lava le ia te tātou. A ia fo ia le vi inga i le tua. Leanga mai le tua. E le tua. E toi fo i lava i le tua. Lona lava vi inga. Kalia. Ya, e nau lo tino le i. E le tau fesili le mea le nao lo e iai. Ai, whawhitai mo le amanoa. Whawhitai mo le lua sumarwhata usanga o tā mafuta. Whawhitai fo i lau so soani. Ia leo o ai masa ai mao mali. Ia o no lau fautua. I love you. Mahala kita. Anyan senyon. O hais ka wasamas. Ia maria lau ala. Le sua fo Yesu. Amen. Songa il whawhengainga ia misi fo e la tali ia ono moli mau le nei tae au amu ia o e maari e le wata tala lua whengainga tilanga le ainga le oti ai tere tangata e te tala lai whiola Ang iya oe. O tala lo whengainga le oti. A tolu o se ao onga hule mo tātou e whiola. Ka tala le oti le mea. E o tala ola. Amen. Ya. A tātou o le upo le tua. O le songa e apostolo. Ya o ia le a wanga o ia i le fionga le tua nei tai au. Wa koe la manoa mal whaevalo. E malama Yeah.
Aftai lau whaunga. Hallelujah. Aftai lau mana. Amen. Hallelujah. Aftai angang paia. Yes. Hallelujah. Whaino alo malu malo mātu Amen. mo. Hallelujah. Tawalunga I mātou ne afiafi. Nei tai au. Tawalunga I lau. Praise God. E mātou langula lo si. I talai oe mātou whalalo. Amen. Amen. I hei ule vi inga lo mātou. Hallelujah. Amen. Talo toia le swako Yesu. Amen. Amen. Ya bisa upati dia ile tu. Hallelujah. Pateni sepati. Glory, glory to Jesus. Tatono ne yaso male tayao melino. Ile lofa malanga leo le tua fata simai le li. Fata unuina e to samlinga maltatu fa moe. Tatu mai fatu fai. Ile angona le tua ya tua. La mola fie le tayao fata ye le li. Sanga fa malo fata yatu le pa ia tatu mal. Ilan fai na sumain tala mai au tu sa fai ngapa ia. Na leo Yesu tala misang talanga au ta oto se no. O lea ya sa no le le o maua ma tatu felo ia. Ya fa tayo no le no. Ai foi sumain tala mai ia. Au fai ngana to file tua. Tu lang falu. Ya fa pe foi malu le lo tamali foi la uma io ainda na lua ya mas e kale si o e fai no sumai tala mai ni aso mori ma wina to samlinga tua ya sin fa tai ona le le tua le sumai fa fa ngaina tanto fa lo wina le malos ya ya ole malena le mana le ia te ya tu le taia ya mare fa lo per mata mo fie ale se lotto e lotto ai tali fa na fa fitau ole taua na le temi lei ya to le lotto amen ya ma se fa le sunga fa mo le lia no fo alo ma pa io ai no ai ngali ya wa mawalunga le so fa te ya bele tua wa tele un po menu ole mai la mai tani le stofin te lu mai en malang atu mai o atu la ya fa longo fo i ma ane fai mo le mau fa ma fu nanga yo mai la ya so uma te mai na po uma tua tele ya ma tele ma ano lo i fe awole tua u fa ma lo si fa ma fa hallelujah alongo na po itala history of alia ya ma tua la fa so ma la ai la fa longo ya me le ta good news. It's in gospel. Hallelujah. Ora tala le lenga, le mena o mia yaso nei. La ngalo lotu. La ngalo tofi. Sawu tala anga le anga. Amen. Amen. Afitai le nei fartu. Aftai oni talanga mata mo fie malele. Mal me tono ane ta ore tala lele yo le mana mia e ola ai ngalwenga le tu. Ya fai ta to te fa ta ia mata to salva ia. Hallelujah. Fata uana ta to te mine. Amen. Ola le to inga lotu. La to inga tofi. Pe tofi pe le tofi. Ola vai ke riso no la kalta. Ole meta ua na termine. Amen.
Amen. Hallelujah. Tau le lopo le ase fe au masisi upa. Hallelujah. Mana ia news. Mana ia tala. Falia. Ana umia la ali tala fa pe oso mai atatu. Anga yetemi fa pe atatu o Cristiano. But you don't know how to live. In the name of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Cristiano ele lotu. Cristiano ele tofu. Cristiano ele ngale loa. Antotele ba mai lole tua ai ola imea ole la langi mamele. So you are out of God. Amen. Praise God. Yes. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Christian means Christ-like. Amen. Ole winga le upu Cristiano pei o Cristo. Amen. Tangata e pei o Cristo. Talanoa e pei o Cristo. Savali pei o Cristo. E ola pei o Cristo. Hallelujah. Almele ola itato Cristiano ale pelo. Ale no tu. Ale pelao. Ale to. Wateke kangaka le Cristiano famai le Cristiano le ano no. Christian means Christ-like. Amen. Glory. Hallelujah. Mea le sa fai e falitua lea. Amen. Tatou whaalonga i manao ma moni mau. Ao te moni mau e fo. Amen. Na matou mafuta mai ma whaalia. Ai le whaia sa ainga o lai titi o au. Amen. No matou malanga i Australia. Ta matou wala ai. Amen. Ao te mi umai ai. Sa mau mai le mania na mau atu sa matou mafuta. Sa uma ai. O le mea sili le maa lege e whalitua lea. Always smile. O te fia tangata, always smile. Asia, o le smile e tau mai ai, o lai o ono totonu ti ngā, ai whaari mai ke risa le oraka. A le whai mani te spaia, e ino le atua i le tangata wha uu. Amen. Are you a Christian? Are you a Christian? If you are a Christian, smile. May not so party no so ata. They only hope before they work. The couple walk. Amen. Hallelujah. Nenga ki nganga kene me o le loku kele me ainga o afa le lave pe yese me pereste I always smile. Aisha nanga o le tangata o le atua. What about you? Chelonga e kumul ako e kupe, chelonga e kumul pusa Aisha. Hallelujah. Amen. Se lava ye konga. Kwa aka. Hallelujah. Nga o kele fe aulas. Fapetai le atua. Amen. Jai le atua o le malio. Le malanga fa. Tele upu fama losi mo fama. Amen. Ala po oka se man leia. Well, good news. Good news sound. Hallelujah. Mia na le mana mia te mile na ritala orai na le tala anga e oli ai fana wale atua e tupu ele fia ma au na le atua. Amen.
Amen. O mea na le mana o mia le taimi nei ia mapuna mai ni mea le lei. I se tangata. E o la ise nganga. E manu i aenga luenga le atua. Ma tupu ai le fatu atua. Ma le tari tonunga le atua i le li. Hallelujah. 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 Tasi ala se bene la oso atua i le taimi nei. Amen. Ya na fa umai lole e vapea. Hallelujah. Pia tana loa i se mta ku vapea. Create your resurrection. Amen. Lo winga na lue ina lo tu. O le fisiri. O le ana isi me tupu ya oe pa e uti. Awana ngai le whapea e tau te o watu e a whapea. O le isi tangata a o te roa uma le isi mea. You have no hope. Amen. That's why I'm talking about the Christian, because Christians know where we're going to after this. Amen. Hallelujah. Atato feoti e yele siolo la intalatu leoti there. Hallelujah. Amen. Amen. Mea foi mai ka alo ni kele kangata. Te kamo e ai. Ka alo fia fai me mga ai all fia and I say si ame o ma fo when I died that's all. I'm sorry. E ye si ola le patani ye pe au ma le. Amen. Le anga lu e le fale tu le. La mele sa foi fale tu le na galu e ina lona to tu te mena ta watu ya te oil ta le galu e ina lo to tu aisha ya e oti wa e lo e te to tu. Hallelujah. Hallelujah. Relei la galeta utara tu spaia le yo ta o el profeta tani el ma e to atele la to e momoi. E to tu ila to e lua la to tu ora to tu ile ora e fa ma le to tu ile oti e fa ma o fa to tu ia ma te sa uli ai le ora e fa ma po le oti e fa ma mea le mena miai sa mo me tato ainga ne po a yese takata ola fa le tonu te mena ta watu ya te oe ta penga lo tu ia e oti se taimi awa e loa e so tu aisha langa o nei e loa ai lo tu and he se sa mo no le tu ma hallelujah. O ngai e lo ai lo tu ala te utara la apostolo ko. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. And my Paulo o tau lei wa iwe a tau te lioma. Hallelujah. O tau fi le upo fatu tua. Amen. O te wina mo awe pale le amiotonu. E fo ina mai fo e li lo li amiotonu ya tau. When I tell you, I to umo Ethiopia, ile faali mai operation. That's a resurrection time. When my fo le mai, I'm a Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Then kapena akakufa fonga ye. Isamuanga o kalaanga o mea uma sa tola lo sa olele la le mafu anga ngai o e fa tu ale ngai o i makapenga no ma to tu amen. Kaila le wa lu mo ki mo ko ku amen. Ale pero le tu ele no Amen. Hallelujah. Praise God. Yes. Praise the Lord. Go wa oki Hallelujah. de la kala mai no mai le o le oki mo bua o le kaka i loa le mea se ai le faia e loa le kakau fai ai le faia. Hallelujah. Amen. Nale winga kangaka e ola i le tua e kalangoa i le tua e alu le loku ai le
le li pe ka ku fa lo mai po. Hallelujah. Hallelujah. Lalu inga tangata ola ile aksala. Fa fo mai ai fa mai ke shawa ola ile aksala. I'm sorry. Yes. Hallelujah. Sorry. Aisha, ala chautala Paulo ya Timoteo, mai Paulo ya Timoteo, o e fia ila retino, e uila mena ola, ai oti rama ia. Loki mua nga, awe alala mai, awe ono pele aksala, e maa ukawi ake oeke, aka i, kamoi, ngaki kamoi le oti. Hallelujah. Hallelujah. Kapenga no koiku. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Ah? Hallelujah. Ya ngale maliu fali. Amen. Amen. Eke mau aise mele le tapenga ai lo toyora. Bo lo toytu. Hallelujah. Hallelujah. Aisha. Langala malino famaya. Oe la le tilo mafia la le tilo e ui ai ola aioti. Yes, Lord. Yes, Lord. Kele kanga fa penga kami Hey, awake lafi lo. Amen. Awake lafi kakalo. Awake lafi pese. Awake lafi ngarofa. Awake lafi kofi. Le ai, ele ole mega e alu ete ngata le mano le tuaya. E ke alu ya Yesu. Hallelujah. Ole oki no ngalua. Hallelujah. Hallelujah. Le oki le leila le. Hallelujah. Le maliu e fari. Ole oti o ya ke riso Yesu. Fa fenga mea. Suilo volanga. Salia ye suilo volanga. Fa foulo volanga. Foule ngangana, foule sambali, foule loto wa mamame umba, eleto yeshe be ele ai, la usabalinga ele ya Yesu, aisha wa e malama, wa e sinafia, le me te angai Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord God, Lord. Hallelujah. Hallelujah, amen, amen. Sa noi fa pengai ngana po le la ngana po fa mai me na fio mai e ke riso Yesu. Na sawe say le tu year old. Amen. Amen. Awale tu year old ti ole sala. Na sala Yesu e faile le lenga ai tato mane tua. Ina ia whamanga no ila tātou masala, ma suia I tātou, ina ia tapena I tātou o le asorea. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ia le tu. Tātou mafutanga le tai au. Awa teita ia o le upo le tua. Wangala whangi ngiu ma yela usila. Hallelujah. Ke role lo fanga le tua ta sa o mea. Ole ba lo ku e ke le mana mana ke le lo ke fa lo fo e fe u kali. Hallelujah. E una fasi e un ta ko mali. Hallelujah. Ia le tu. Amen. Tato talitolu matalia le kupaleni. Hallelujah. Praise God. Ole tani talata ya Yesu. Atato tilo leoti lefa mai ole na moya. Pai mai tu spai a ole tani afio mai ele ma angel sini malipua le atua pai mai e mua la toi tutu e na oti o ya Kristo. Mea tauai tapena le oi ina ia la talata ya Kristo ina ia ola ya Kristo ina ia safari
ia Keriso, tala noa ia Keriso. Hallelujah, amen. Oia le fialu ia Keriso. Amen. Amen. Kwa mahui o le mua kwa kue o te ia Keriso. Kwa whafose ia i leo atu tātou whakasi mai. Hallelujah. Hallelujah. Se o leo ki ngā le mga umia e oki wai ia Keriso. Aisia, e le kau. Pasilihia kai mine ke fio mai ele li papaya e mua si tia e o ia Keriso. Hallelujah. E vai me fai mo fiele ma fai le sikaka. E ke alofa le lano langi e ika le akua ai pese ngai. Oh my God, ole atua. E nga leo mane pese la kupoi sui a wala ke anuai, sui leo ki kala moai, sui upo ki kau kala ai, amen. Awa sa wati ni ai atua. Ia le atua. Ia le atua. Hallelujah. Hallelujah. Oki la salo. Kala masani kala fai mufia. Amen. Amen. O mai tene wa faale tono la mafofau Maria Mareta. Amen. Amen. Ava Mareta le tuspaia wa. Wa fio mai Yesu fa ya ele oti lu tuangale ngai moi. Hallelujah. Mai Yesu Mareta ele oti lu tuangale fa mai Mareta io wa utali tonu lava e to e ora lu tuangale. Dia sama wa Yesu pesa ole upu. Hallelujah. E kati kongu e to e tu Yesu. Amen. E tali tonu e ke koiku. It's a total totu. Hallelujah. After Yesu me Mareta. Vai. O sefa tua mai até e uira me na oti a to e ora na Bahia. Is. Amen. No fim. Olha que o amor está com a sabor ninguém. Olha na pese olha fatua ya te ai o mai lo me afanka o mai me chupu so kuanga o que foi fatua aí amen. Quando coso e pua la sabelinga malogola ai malo ya to ngau lo fsanga in mai Yesu. Hallelujah. Olha o tiro na todo. Leo que le amarane. Amen. Ela pomsa mai ka ko kamina. Vai falar mai lo sultase non fai un peval. Mai a oelo to vai. Ma ele fa longo, ma e fa mea inosia, ma e fa sio tangata, ma e fa itaanga, ma e fa taula itu, ma e fa tupua a toma e tala pelo umba e fa yo la tofi le lepa e mua e afi. Amen. Ole oti fa alua le. Amen. Hallelujah. Praise God. Leo ki muli lana. Amen. A e pongisa. Era o ka o ya le kalinga fisili le mo falo mai ngapo. Malolo. Lo uso o le kalinga fisili le ngapo fisili e ngapo. O le ale me le fako le o ki fa lu. Le o ki o kingo male ha. Cerco chiama ya. Amen. Aba yu pole ku e selele. Wala mangano. Amen. Papela lo tu. Lo fisili kelele. La malaya se sele. Amen. O ka ko maya ho ir mele. Hallelujah. Aleleno ole mele wa kapena molo ko. Amen. Ako mafika ngale amalu ako mo seleo
Lawan fai ngai wa. E kai ale skanga kai le ke. Ya la ma le ke le power me ale ku. Amen. Aleluia. Wa Maria ile. Le wa wa Maria ile. Amen. Kapela lo tu. Afio mai Yesu ya fa mai. Fa pe ma lo fa mai le tu la langi. Wa ya mai lo na tali pele to tas. Ye le fa no se tas se fa tu ya te ai ta. Mai yo le yo le aku. Fa solo a kwale me. Mo Israel mo tatu uma ole la langi atoa na afio mai ai kariso Yesu ele fa pico wa kale kali ole la langi ela to tali ai Yesu ma fa tu elo na swapa pa pega lo tu Aleluia, tua família, avea ne maliwa se maliwa, avea ne alu, ale fali tua lei, e tua papangu e lo so e tua montato wolo. Aisha, la mai tenie, ma alili e tatu, ai me cerca nina lo tau mai. Amen. Ya usa pati ni ele tu. Awe yo ki farua. Awe me fikamo e ai ara kio. Aya. Tani halo Yesu. Lata lo ya Yesu. Faisa fili. Aya tu mau. Elo. Olo so. Ya Maria tanto batang. Maria le tua. Suma boy dia ayo ai menua tapena tuju pali ale pasal ale mogale tale mogaya ale istri atoa le ai se te fale e ame me buki me o passo o que a vai me ale tamata fou le tato tale lo ia ai se Nama lencam cara la apostol bagu. Amen. Toi fu tena manatu tato roto tato ofu tangata fowe fire for ringa ile tua ile ami utonu ami olele ifa mahon elowe lata ya Yesu faida ami utonu ami olele ifa mahon amen na wewe nitai le sofferenza. Amen. Yo te loya olela tatu wa yatu ni ole mau tatu na tatu sahabu ya ole fa maloma fa tai na wasa watu suma fa au ya se pode suma fa lia ya ma fa ngai ya Tama malapa ese meu filho Paulo Bea ya lao tolo to tele ai na lua o mai masani mai tato o tato mafuta te tali to masa bele to ana lele tua tato fenga o le tua lecha yao ya bela lo to taso te auto bela after my wedding to my father wow relation to what I owe once my no have we are so sabine totally wala mapite pa iba ni dia be my logo for the ingano so ko is tato tulai tato fala lua
Hi, Malika. Is that Steven? Lisa, you're wearing it. You were. No, we're going now. You guys are going. You guys are going in. You guys are going in. No, let's go. Oh, there. You guys are going to. Asfaltig.